guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Bago lang ako. Hi guys! Impil ang upaw guys! Impil ang upaw. Si Damdam mo! Si Damdam guys! Bago lang po akong gising guys. Gising mata! Tignan yung bunso guys. Bunsong upaw. Dem na. Dem. Bunso good ka rin na. Mapi ang bayaw. Lagi. Ay. Sa nanghiram ko sa papag gabi isa. Hindi gula ko plano. Kabalo mo dahil ko ba? Good morning everyone! Good morning. Good morning Plakpot! Putpot! Ayo, ana ba? Asa ng mama ni? Tapot! Good morning Lapot! Happy Monday. Happy Monday po! Happy Monday sa lahat. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, baby. Good morning. Good morning, baby. Good morning baby! Good morning! Ikaw, sinina. Soy. Jim! Good morning Jim! Jim! Good morning! Good Good morning! morning. Ay, good morning ang baby. Good Good morning! morning, baby. Okay. Good morning! Tuwara yang mama. Good morning baby! Good morning, mama. Tell mama, good morning, mama. Mama, good morning. Good morning. Good morning! Good morning. Tawag po good morning ay? Kamu lang di ka matawag ng good morning ay? Ayaw! Ayaw ba? Kinagtanaw ko. Ito ang ganap ng morning. Oh, sige, pindog. Oh. Good morning! Bye! Ah, Bye! good morning. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Bye! Good morning, Jim! Ano? Wala. Giaway ka ni ate. Giaway ka ni ate. Giaway din ni ate. Nagilak, oy. Giaway ni ate. Sumbong kang mama ka. Sumbong mama. Si Vanilla. Tito Paul, good morning. Tito po, good morning. Kuya Ellie, good morning. Si Vanilla. Itago siya na nila. Mga pita, guys. Mga pe. Mga pita karon guys, gawa pa ta kay kape. Coffee. Happy Sunday. God bless. Ingat kayo sa work. Ingat kayo sa work. Anak din. Sa lahat nagtatrabaho. Ingat. Happy Sunday. Bapi ka. Namikas mo ng bata. Lumaki. Wow. Sikat. Ano na ba? Opaw. Ayaw lagi ba? Amon. Si Bugsoy. Amon.
Awan. Ang